Diphu Arboretum cum Craft Center Auditorium Hall along kechengsi Assam Deputy Commissioner amei kepadopon. Kevangji Karbi Anglong Autonomous Council election aphan pini West Karbi Anglong Kheroni along mei kangni. Kardom, pini neli Inglong Kiri Birta thanbang Samirup Tanin Teronpi, tangte birta angton pen arjutha. Mei kepadopon along mei kejaipon abang akehai Chief Minister CM Himanta Biswa Sarma aphan CEM Tuliram Ronghang ardomponsi Karbi Poho, Karbi Achoi, Jamborong lapen Jambili athon pajirponlo. Adunthu kachetongdun lake Deputy Speaker Assam Legislative Assembly akehai Dr. Numal Momin lapen MP akehai Horen Sing Bey, MLA, Chief Secretaries, Additional Chief Commissioner, Secretaries lapen 33 district a Deputy Commissioner atum ta chetongdunlo. Kevangji Karbi Anglong Autonomous Council election aphan pini West Karbi Anglong Kheroni along mei kangni. যিটো শাসন, যিটো বিজেপি চৰকাৰ আমাৰ six schedule পাৱাৰটো ধ্বংস কৰি আছে, গোটেই পাৱাৰবিলাক এতিয়া আমাৰ ষ্টেট লৈ আছে। সেই বিজেপি চৰকাৰে যিটো ছিক্স শ্বিডিউল পাৱাৰটো ধ্বংস কৰিব বিচৰা, সেই প্ৰটেকশ্যনৰ কাৰণে, সেইকাৰণে আমি এই 100% যিটো সুৰক্ষিত হ'ব লাগে, সেই বিৰুদ্ধে আমি এএছডিচি আৰু কংগ্ৰেছে চলাই যাম। ইয়াৰ উপৰিও আমি আৰু fight against BJP, আমি দুটা কংগ্ৰেছ আৰু এএছডিচিৰে সেইটো যুঁজি যাম। আৰু এটা বিশেষ আমাৰ এপিল, আমাৰ আজি বৰ্তমান এএছডিচিৰ আৰু কংগ্ৰেছ আমি একেলগে Tangte pini birta pu-an si ington-ikkokpo, dome thangme, kurvangthu.